nga ay ayatanak. Apay, apanawanak. Iti amin ang puso kan kararuhan. Inayat ka mo na. Ay, ayatan ka mo na. Apay nga ron, apanawanak. Para iti pagimbagam da ito'y nga aramin. Diyak kaya't amay sagmaga. Iso awas-wasan tanti amin ka na. Naulpit ka, Alaya! Awanasim ka niyan! Di na karagupan! Ulpot ka gayam! Lito ko naglang! Ulpot ka! Ulpot! Di Gasat. Pakasaritaan apag talaytayan dagiti agduduma apasamak iti biyag. Agduduma apan nubok. Ano maminsan? Ti ammo ti maseknan. Ket awan resat dagiti saem ken ladingit nga inna mapaspasaran. Ngem, iti itatangkayag ti init. Kagiddanday ta ti ilelenek dakiti pait kan liday. Ket, maipas ngay tinapintas a. Gasat. Di Gasat. Manipod iti pluma ni Jenna Almoite Diaz. Ken itimet direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Di Gasat. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Napalabas, kastalaunay ti panagladladingit ti pamilya ni Luisito. Gapoy ti kalaat niya papatay da ito'y. Pinaitabon a dagos ni Ariela ti bangkay ti asawa na. Gapotawan kanumaten ti mauray a kakabagyan na. Kabayatan na, nagpakadamat ni Malyong a babaw nanda. Tapno agbakasyon da ito'y. Saan ko maapalubusan ni Ariela ngem impilit ti lakay. Simbangpet ti anak ni Ariela manipod abroad, ket kinasarita na ni Munray. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Ti Gasat. Laglagi pam akanayon daytawan. No imbagam iti naminsan, huston, di mon ulit-ulitan. Tamakulitan ti agdengdengegen ka. Okay? Wan, Manang Angeli. Natayan ni Papa. Monray, may sakumalaang ti sao. Wan, Manang Angeli. Itatawanan ni Tito Luisito. Awanan ti kabain ko ditoy. Iso nga agnaedak mo tan ditoy. Wan Manang. Mayat tapno adda kadwami. Ken no anya ti ibagak, masapul nga agtungpal ka. Di naksuksukiran, okay? Tano sukiran nak. Dakas kakanyak, Monray. Ha? Diyak kayat tinasukir. Naawatam? Saan akmat anasukir, Manang Angeli? Nasing patakmat. Sige. Panawanak dito yan, Monray. Song batak pa ito'y awag ko. Wan, Manang Angeli? Hello, Malyong. Ayan mo nga'y. Simro ti rayo, madam. Limtag ti doa sakak.
Anya? Jak makapag na. So ajak pala makasubli dita, madam. Pambar! Ay isa na ngagpampambar. Madam, mabitla nga, tapicturag ti sakap. Oh, Paisid ko kan ka iti messenger. Tapno makita, madam. Saan ang ngagpampambar? Saan ko nga ugali dita? Sige, mabitla ang madam tapicturag ta isin ko. Bye, madam. hello? Malyong! Ati buwisit alakayan. Oh, anya matanday jay alakay. O sapay nagrigat ti agsapol iti mapagtalkan a babaunan ita. Oh, buwisit at talaga. Mama, kaano ngagsubli ni Tata Malyong dito'y balay? Kailiw kon. Diyaka mo, limtag ti saka na. Agrayo ti jaski alakay. Iso asikapay laeng ti agtrabaho dito'y balay. Wan mama, insuro nak idi ni Papang agluto. Amok pa'y ate aglaba. O sige, i-apply mo ita dagita na surom iti daydi papam. Itimplaan nakman nga rod iti gatas ko. Wan mama. Ikakadi iti kapena? Gatas laeng monre. Anya ka kadi? Pure milk, mama. Wen anya pa'y kumangay? Ay namon re, laplap dakti agpungtot. Iso adi nakpilitan nga agpungtot, Wan, mama. Oy, Monray. Ikaw wasingan di kotse. Ha? Aglabaak pa'y ngamin, kunan ni mama. Madamdaman ton naglaba ka. Wasingan pa di kotse, tamaturugak. Mang Roko. Maysa! Wan, mapanakon. Adda bakit nga agdaldalos iti sango ti gate? Sino nga taday ta? Apay nga adda dita? Anyat kukwam dita, manang? Ay, naimbag nga oras mo, madam. Di nalusak to'y sango ti gate yo, ma'am. Nagtubo nga minan dagiti ruot dito'y batog ti gate yo. Inikat ko dagiti babasit a ruot. Aguray ka. Kasla nakit-kita kan Ay, siyak tay imay idilamay day di Sir Luisito, madam. Awan! Malagip kon. Utang ko iti day di Sir Luisito tibiyag ko, madam. Ngamin, iso tinang paagas kanyak. Managtulong ngamin day di Sir. Anyat trabaho. Agpidpido tak iti basura, madam. Kan agbulboluntaryo ak nga agdaldalaw sa iti kalkalsada. Sa dino ti pagnanaedam. At dabasit nga abong-abong ko dito'y syudad, madam. Iskwaterak iti solar ti maysa nga amamok. Awan pamilya. Nabayagan abalo ak, madam. Kan awan anak mi iti daydi asawak. Kayat mo ti agpaay kas babaunan dito'y balay? Uwan madam. Kayat ko. Awan nga minti masapsapulak iti panagbasbasurak, madam. Sige. Agtalakakan ka. Sapay kuma, ta saan ka akamang ti sindikato? Ay saan, madam? Katapno mamati kayo kanyak. Mangala akto iti police clearance ko, ma'am. Sige. Anyat nagan mo itayan?
Epifanya ti pudpud no anagan ko, madam. Ngampanyang ti birngas ko. O sige. Mangala ka nga rod iti pamanagnak asaan ka adakas a tao. Kalpasan na, mabalin munton ti sumrek akas babaunan ditoy balay ko. Wen, madam, kat agyaman unay kada kayo. Roko, bilangan nyo anaimbag dagiti irik. Tamangan no kurang ti inted da abingay. Nabilang kon, madam. Kompleto. Awan surok, awan kurang, madam. Okay nga rod. Sige, ilugan nyo aminan iti truck dagiti irik. Ta ipakiskis tayo adagusan. Bilinam dagiti agibumbunag, Roko. Awan, madam. Oy, na kayo. Ilugan nyo amin ng itirak na gitirek. Adumanan tinaapit ita. Napetag patay. Kuwarta manen da ito. Sige. Naglawa akataltalunan tinapanawan day di Luisito. Kaya atin nyo lang. Saan la aday ito iti sanikwana? Adupay iti agduduma a lugar. Kaya atin nyo pinakmet. Masapol ajak baybay anda kita. Salwadak iti husto. Saan nagaputan na tayo ni Luisito? Kat baybay akmeten dagiti sanikwa anapanawan na. Oh, kumusta ti sa kayo, tatang? Ay dawaw, ay nasakit pa nga rod anak ka. Ay medyo imposmat ki din, tilimtag apasit na. Ang medyo nasakit pa mat no may pag na. Ala, basta tumarin nyo tinairiseta ang agasyo, ha? Ay uwan anak ka. Ay dawaw, agyaman anak ka. Ay kaya't kung ti mapan nagtrabaho, nga madipay mait. Ay naagpaimbag kayo, pay. Sakti makisarita iti amo yo, tatang. Ay saan? Ay nawaw, ang mga no pagsawan na ka ni Madam Mariela. Ay sabali ti ugali day dyan no makunkontra ti kayat na. Tatang. Ay nawaw, sa nabalay, tayo nawagag matain. O sige nga, Rod. Panawan kayon tain nakmanan agtrabaho. Mala, ay nawaw, agan anad ka anak ka. Nang rona ti panagawit mo. Wen, tatang. Sana bale, ta itultulod dakdag iti kakadwak iti trabaho. O sige, mapanakon. Agan anad ka anak ka. Ay nawaw, kamaudyanan na. Nakasapol mo't lang ang tanak ko iti permanente at trabaho na. Ay nawaw, naimbag lagi din na. Tadatalinto na iti panagkanta. Kat iso ti pagbirukan na ita. Ay nawaw, naimbag lagi din. Tasan asyak ti timawidan na iti boses. Immi na ang kumakanta ti anak ka. Ay, malagip ko mananday di asawak. Kanayon nag-idi a kantaan. Ay nawaw, day tati may isa na kinlabak idikin kwa na. Ti kinapintas ti boses na. Iso ano agkanta ni anaya nga anak ka. Ay, kasla si bibiyag pailang day di asawak. Ay nawaw, tagpadadala una iti boses. Iso nga gyaman agdiyos ka, tauriin nalamon ti asawak, at damat ti anak ka, apakalaglagi pagkinkwana. Panyang, iso ni Monrey nga anak ko. Monrey, ni Panyang, ti kabarbaro ababaunan tayo. Ha? Ay, hello, Nana Panyang. Hello, senyorito. Di mo awagan iti senyorito ni Monrey. Takurang ti panagpampanunot dayta nga anak ko. Ha? Laklakayan daytan, 25-nan. Ngam no agpampanunot, kasla agtutubo pay laeng. Naudi ti panunot na iti tawen na. Iso apas pasensyaam no sumuro ti kinadagulit na.
Wan, madam. Awan problema. Naano sak no maipapan iti kakasta bambanag. Nasayaat nga rod. Monrey, sana ga po taadda ni Panyang dito balay, kat ag senyorito kamutan. Ah, Inispoil na kangaminday di papam. Di nakakayat a pagtrabahuan. Ngam itatawanan ni papam. Siyak, ti matungpal iti daytoy abalay. Nawatab, wan mama. tumulong ka iti trabaho dito'y balay. Tulungam ni Panyang. Wan mama. Sige, mabalin mo ti agtrabaho, Panyang. Kumusta ti kaso ni Tito Luisito, Mami? Adda ka din naglawagan ti amin? Awan pa'y garod. Ngam nagkaridag iti otoridad asaan da agsardeng. Aging gaadidam matiliw ti kriminal. Kaasimot day di Tito. Sapay nagsingpat. Okay ka kadilaang, Mami? Naaklon mo tinapasamak ka ni Tito? Sana kaskarina ti mga klon iti dayta, iha. Ngam pilpilitak ti agbalin anatibkar. Tano kumapuyak, siyak mutla ti agbalin anakakaasi. Sa bagay, husto lang ter aramiden nyo, Mami. Agpakabisi kayo, tapno makalipat kayo. Wen, Angeli, talaga kasta ti aramidag. Isungarod akanayo nakarumwar. Ken awan ti sabali ang mga sikaso kadagiti napanawan ni Titom asanikwa. No saan asya? I could be there when you need me. Say the word and I'll make my stand. Take away all the fear I'm feeling, till all that's left is the love of Amen. Monrey, baraw. Mayat ti pa nagkangkantam dito'y Inyagan ka iti merienda, barok. Ag merienda ka pa'y. Ah, ay, thank you, Nana Panyang. Nagsingpet ka. Trabaho ti mang sirbegan ka. Tanak na ka ti amok, barok. Naglaing kagayam ngagkanta, Ah, thank you, Nana Panyang. Kuna ni Papak, imalaak kanukin ni Mama. Nalaing kanong agkanta ni Mama. Ha? Ngam saan mat ngagkan-kanta ni Mamak? Di na kayat ti agkanta, Nana. Ay, amangan numabain laeng, barok. Jak ammo Nana. Monrey, saan ka kadi nga agis eskwela? Saanan, Nana? Pinagsardeng nak ni Mama, idinatay ni Papak. Amangan no pinagbakasyon na kalaeng. Saan mat? Kunana mat ajak kanon agiskwela? Agyanak kanulaang dito'y balay. Ay, kasta aya. Nasingpet-met ni mamam anya. Ay, kasta met ti driver yo. Kan ni Angele. Nasingput da idiyad da ni Papa. Ngam, kasla imuyong da. Anya? Naguyong ni Manong Rocco. Ni Tata Malyong tinasingpet. Apay. Saan ka din nga agsubli ni Tatam Amalyong dito'y? Jak ammo. Kailiw ko ni Tata Malyong. Nasakit ngamin kanuti sa ka na.
kas tagayam. Mala, ang mga nagpaimbag pa'y. Agsublin tumutla siguro ni Tatam Amalyong Monrey. Oh, Mami, madlaw nga aburido ka ah. Apay ka di? imawag ti anak ti katalag ko ije probinsya. Natay kanon ti aman ah. Anya? Kat? Maladingitan kayo? Tanatayon ti katalagyo? Ay, sana kasta. Mariribo kanak. Asino pa yan ti sumukat a katalag ijay? Sapay dayjay ti may sa kadagiti kalawaan asa ni Kwame iti day di Luisito. Sana problema day ta, Mami. Ilako yun awan ti mga sikaso. Anya? Ay saan? Kakaisuna napintas tiki tadayjay a kataltalunan. Napintas ijay. Mayat tabastante itinanom. Mami, Sige, tagbiyahe kami. Ni, papanan niyo tatang? Apay anak karubot kayo. Ay nawaw, kabayla akong tigtrabaho. Mayatan ti tumang kaw, anaya. Anya? Sigurado kayo? Wan anak kaw, ay nawaw. Iso nga agsubliak itayan ti trabaho. Ay natatang saan pa'y kuma? Agina na kayo pa'y iti oray makalawas laang. Ay nawaw! Naitagtagainap ko ngamin ni Monrey di Rabi anak kaw. Agsangsangit ka na wamang sapsapol kanyak. Anya? Ay nawaw! Iso nga agsubli ako ni ti trabaho anak kaw. Sa nabalay, takabayla akong tibagay. Angeli, si kaman pailaeng ti agmaneho, taawan ni Rocco. Imanihuanak. anya? Napanan ni Mang Rocco? Nagbakasyon? Awanan ti katalak iti may sa lugar nga ayan ti sanikwaday di Luisito. Isupay ti dinutukak nga agbantay ijay. Okay. Mami, mabalin ka di tagkid daw iti pabor? Anja day ta, iha. Adda ngamin planok arugyan a negosyo. Iso na laang takurang ti kwartak. Anya? Mano aya ti kasapulang? Ibagam, iha. Ne, si kamot kayam kamsat. Aguray ka! Si kataim may idilamay sana ya. Ay nawaw! Ay, wan kamsat. Inalanak ni Ma'am Ariela nga agpaay dito'y kas babaunan. Anya? Ay nawaw! Nay, apay ngay. Nangalagay iti kasukat kaw. Ngamapay adi na imbagbaga kanya ngay. Ay, isumrak ka. Ada ni Madam Ariela di taunag. Kasaritam laeng ngayon. Nagyaman nagkapsat. Ay nawaw! Umay ka. Oh, apay malyong, anyat masapul mo? Ay nawaw! Nimbag nga oras mo, madam. Apay nga yan, naghalakagaya man iti kasukat kaw. Hindi mo man lain niya bisumat kanya. Kat, agreklamo ka manan, kasta ka di, ha? Adaamin kanyak ti karbengan, no sukatan kan, no saan. Nabilegak, iso adi ka agreklamo. Ha, kasano adi ka sukatan, kat nalaing kamot ngamin nga agpambar. Anya? Ay nawaw! Iso ala dingitak. Ngam nakaala akon iti kasukat mo, malyong. Ala, irubwat mo aminan, akagawaam dito'y balay ko, tapumanaw kan. Anya! Umanugot nga ta nila kay Malyong, itibilin ti amo na. Gagayhem, di uliwan na dinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. Ti Gasat. Nobela
ni Jenna Almoite Diaz. Ken itimot direksyon ni Isagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon ti Gasat. Agyaman kami itingkay panang tarabay.